Бу түүн Горнай улууһун киинигэр Бэрдьигэстээххэ халлаан туруга 4 кыраадыс тымныыга диэри түһэн, олохтоохтор оҕуруоттара үгүһэ үлүйдэ. Бу күннэртэн тымныйыы күтүллэр диэн күнү-дьылы кэтээччилэр сабаҕалыыллар. Бөөлүүн Бэрдьигэстээххэ халлаан температурата 4 градус тымныыга ыла түһэн, олохтоохтор теплицалара, бу хортуоппуйдара барыта бүүс-бүтүннүү үлүйэн хаалла. Үгүс ыал теплицаларыгар сарсыарда тахсан баран соһуйуу бөҕө, оҕурсу, кабачок, салаат, сибэккилэр сэбирдэхтэрэ үлүйбүттэриттэн. Инники сылларга Горнайга бэс ыйыгар хаһанныыр эбит буоллаҕына, оҕуруот син өрүттэр этэ. Мантан сайын бу үүнээйилэр аны ситиэхтэрэ да диэн боппуруос үгүс оҕуруотчуту долгутар. Ото бу эмискэ баайы бэһэ киэһэ тымныйаалбыта уонна хасыарда тахан көрбүппүт ото теплицабыт, хортуоскабыт туох бу барыта үлүйаалбыт. Онута дьигинэн бэрдистээххэ Горнайга сайын устата дьигинэн тымныылар хаһыҥнар түһээччилэр, үстэ даже түһээччи. Онута бу хырыыга баҕас биллэрбэккэ биһинники түһэр буоллаҕына билэммит бүрүйээччибит игин бу. Оттон бу эмискэ буолан тугу даҕаны быыһаабатыбыт барыта үлүйэ аалла. Төһө да оҕуруот мөлтөөтөр, олохтоох оҕуруотчуттар тулуйан хаалбыт оҕурсуларын, помидордарын бүөбэйдиир түбүккэ киирэллэр. Куттала диэн, бу күннэргэ өссө тоҥоруу түһүөн сөп. Михаил Мандускай Михута, Бэрдигэстээх, Горнай.